Magpa-practice. Gagi, simple oh, kung conversion. Ayos to, T-first. Mas okay to, mas okay. Ako po, orange ka. Ako? Naku po! Naku po nga to. Hello, hello. 10 kills na, 10 I kills go na see, yun, I go see. Puto, Hindi dalawa tayo lang tayo. tropa, boy. Under na kaya natin, boy. Okay, sabi mo eh. Aray, Stairs. Bawas yung yung stairs. Okay. May triple. May triple ah. Okay, katabi ko na, Triple gago. dead. Kanya. Jungle. Puto, galing Galing na mo talaga sa man. pistol Galing mo. round. Basic. Kaso natatai ako, guys. Nice one. Pistol round is the key. All pistol. Buto. Kasi pag pistol, di mo pa masyadong ramdam yung ping eh. Yung nakadigal ako one tap. Dali. Under care. Tara. Oh, tayo. Hindi ko alam kung may... Ay, hindi ito pala. Saan tong gagawin to? Uy, visit! Visit, gulat ako. Dahil dyan, sa'yo to. Oh, plushan nyo ako, entry ko to. Nax! Okay, go. Yun lang Ganun ka matapang. Oh. Rico, one ticket. Ano nangyari yun? Uy, tweet ako. Ay, gago, Uy, sorry. stairs na tayo. Hindi, jungle yun. Jungle, okay. Hindi, napatay niya ata yun sa stairs. Tama ka ata. May ano pa, city pa. May ticket. Ang jungle. Ayos. Ay, Boss yan. Rat mo kaya? Nagbarilan ng dalawang bonak. Kung kailan walang smoke, tsaka pa plant. Galing. Ayun na, sa taas! Tama to! Bobo! Nabaril ko nga siya eh. Kala ko si kalaban. Asa stairs kasi, sa baba. Puta. Sabi, offer si Purple, kuunin ko to. Ganyan. Dali. Dali. Magalil ka na lang. Anong smoke yan, JB? Jungle? Stairs. Stairs? Pangtang. Hindi ko na alam, Brad. Sorry. Ay, mali. Talon pala yun yung sa city. Nag-smoke ulit. Ay, 1 HP. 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 1 HP.
Isang nest din. Molly ko. Molly mo na pala. Flashing short pang cover. Puta! Stairs. Uy! Butas! Nice kill, JB. Rico, buisit. Boom. Aray ka po. Under oh. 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 Tara. Oh. Yan, Glock. Ako ang uli sa lane niya. Ah. Traffic ako, Brad. Rico! Naka-M4! Na-blind ako, Brad. Puta. Bus! Kita ko si Papa Jesus. Maging dalawa. Yung dalawa. Daya, Kagi Bunshin. Tatay ako guys, di ako makafocus. Busin ko muna to saglit. Tapos pagsisira ko. Go. Ilang minutes yun? 2? Plus timeout? 3? Ewan ko ba? Ay. Ay, mamba. Yan. Ay. Smoke ko stairs. Boom! Ay! Gogo! Try ko magpa-B. Ticket. Very low. Ticket isa. Pag Ay! nasa jungle isa. Jungle. Oh! Nice try. Nice try si. Nice try, Brad. Yes! One tap oh. Fuck. Okay, may barrel na ako, purple. Boom. Combo. I go A, okay? We cannot be killed. Default yata. One stairs. Na-smoke kami here. Where are the real men? Ito ako sasama syempre sa tuktok. Go. You are stupid to think you will win. I fear no man. Throw in the flashbang. Pasok! Uy! Oh, pasok na. One triple! Triple. Hindi ko na alam saan yun. Rico! Nalisan na din ako. Oh, naka-off po. Sarap. Tapos di ginagamit, no? Sarap.
Mm. Timingan. Save mo na lang yan, Brad. Tama na. Kasi pag gusto ko kumil, gusto ko kumil. Oh, bakit? Bang! Takoyaki! Bang! Oo nga yan. Alam mo talaga sino may na. We are the best. Come on, let's go. Ganito yan ah. Busin ko ah. Go. Okay, dali. I believe. Sarap. Tay. Up draw. Kaya nga yan. Up. May AK dyan. Kunin mo. Patay Hindi, tuloy nakaingay ako. yung pala. Tanginan nyo kasi, ingay nyo. Sorry. Ito ako sa palas. Kaso kasi isip ko, huwag na lang mag ano eh. Mag. Yun. Smoke siya. Si Lola ang bodyguard ko dyan. Dito ako sa mid, syempre. 40 Tapang ay, ako eh. Pag nagpumush namatay ako, na. at least namatay akong may dangal. Uy! Sa balcony! Nice. Bang! Sabi si Lola. Clear decals. Paano yun? Julie. Bah! Parang may balik ka din kayo. Sayang. Ayun. Pala. Hindi narinig. Oh, save. Ito galit. Huwag ka naka-caps lock. Sorry. Bang! Wala akong hotkey sa ano. Mag-rush B nga tayo. Chat. Kaya nga ito si JB. May Ba't outer. ako? Chat. Team chat Ay, malapit message. na. Mamatay ka na, boy. Yan. Putangin mo! Winit ka! Rush B ba? Let's go. Okay, Let's go, mga niggers. Oh. You are stupid to think you will win. May JB naka-speaker ako. Sorry. Ay, Niggers Niggers. sabi mo neighbors. Los Angeles Lakers. Gago. Laglag Lakers mo, Brad. Kaya nga ni. Putangin mo! Uy, namumuli kami. Wala akong smoke. Boys, May skill. Planted. Bomb has been planted. Smoke. Grenade out. Market door. Yung apps wala na. Nakasmoke ako dito. Di ko masyadong kita. Market door, dalawa. ay, yun ko! Kupay na kayo pa! Close. Nice one! We cannot be killed. Sumo-out? Ako? Di ako. Wow. Sige. Ako. We cannot be killed. Gago, ganda ng off niya oh. Kaya nga eh. Ano ba? Saan nila na yan? Saan nila na yan? Purple. You want Ganyan ka. up Sana there, AK na lang bro. kinuha ko, demonyo ka. We must work together. Apat na lang, kota na ako. Thank you. Ito ako sa ano ko. Sa leader ko. Leader na nagsabi ng Throw in smoke. boom. Grabe, mali na Ako, naman short. smoke mo. Wala pa ako. Hindi pa ako nag-smoke. Nakaway mo. Kaloko ako eh. May nest. Yun lang. Aray ko. Na-drop dito yung ano ah. Yeah. Game, busin Bomb natin ha. Baker. Oo, tayo bahala dyan. Okay. Uy, may pupush. Yung mga gusto ko eh.
Sakto yung nis, bro. Nice. May stairs. Skill. Skill. Throwing fire. Gayo-yo na lang ako. Flashbang. I'm throwing fire. Palas isa. Palas. Palas, last guy. Grenade. Combo nade nyo. Oh! Kobe! Kobe! Kobe RIP. Ay. Ay. You'll dance on your grave. Can drop, Jindex. Napakadali ng laro. Okay. You will cry like babies before you die. Thank you, brother. Now is the time. Dalawa na lang, tota na! Saya-saya ko. Patab. Hindi ko alam yun dyan. Dali. Smoke. Ano smoke? I'm throwing a flashbang. Triple one. Flashing! Flashbang. Trip ticket. Darn. Go! Uy! Binato default isa. Buset! Putang ina mo! Meron sa likod ko! Madami! Wow, with the inspect. Matapang. Laman niya. Tay. Boom! Sampol. Rip, Si Kobe. Sumpol. Dali tayo ni Sumpol. Sampol yarn. Oras kaya tayo. Sabi. Tingnan ko di... Ay. Hindi, Tingnan ko nakaupo digil, lang. JB. Digil. Digol. Donggol yung kasuso mo eh. Smoking mid in 3, 2, 1. Nice one. Flashbang. Flashbang. Sarap. Smoke. Rico! Napik pala ako Yan, sa Brad. ano? Sa short ata yun. Uy! Dayan, malag ako eh. Lumabas ko. Jungle. I'm placing the bomb. Bomb has been planted. Skill. Yung scope pa jungle. Lumabas na. Tayo. Nice one. Wow! Okay. Magandang senyales, Brad. Huwag niyong pinapainit. Ganda. Tangin, 3 games bago uminit. Put on. Dalawa lang, top frag ako kanina, natawa ka. There's no scope Hindi, in kala mo ako tinutukoy mo. Di kita kaya siraan, boy. Kala, Oh. wait, tama. Kaibigan ka tol. Yes, Kita kayang saktan. that's right. Bini ain't gonna stop. These fellas Yeah, sorry naharangan ka na. Eto na, ang dulo. Kung yung dating ando yan, galit na yan. Wala na eh. Hindi na ako competitive gamer, Brad. Uy, pushing, B. Many steps. Pakisabi sa kanila. Okay, Oh, hindi. tangina mo. Alam na. No yan lahat, oh. Pakisabi sa kanila. Kasi easy, Brad. Daya. Paano to ngayon? Yun. Nagpakamatay ako kasi akala ko magaling kayo pag pistol round eh. Wala, isa lang napatay ko eh. I'm sorry. Save na lang. Ganda. Bang! Grabe yung CZ. Ganda. Galing. Oh, paano? Fuck. Ito na, boboses na ako guys ha. Nice. Bakit? Yan. Top frag ako eh. Clear line. Kaya nga, boboses lang ako. Ba't ka pa boses? Got right into them. Mamaya, Anong karapatan mo? 10 kills na eh. Oh, ano na yan? Oh. You're right on. Limit na yan.
Kota na. Kota na. Okay. 10 kills lang. Diba sabi ko 10 kills lang? Oh. Pag lumampas, wala na. Smoke mid. Okay, okay. Care con. Isang palas. Ooh. One more palas. May top mid! May top mid! May top mid! Nice one. Wait na lang. Firebox sa palas. Karoon pa ba ako nito? Pak! Ito! Putik! Aray ko! Uy, Bird shot. Ayun o. Tumalon. Sasaksakin ka. alam ko na yung mga ganyang technique. Tumatalon-talon sa palace para bait sa city. Ay sus! Oo. Ay, binir sa ulo! Buti di pumanaw. Kit-kit mo talaga. Alright, alright. Move it, son. Ay, ito mid eh. Incendiary out. Flashbang. Smoke ulit nest. Okay, bossing ko. Ang pa ba ako nito? Throwing a grenade. Isang top mid boxes. Pang. Throwing smoke. Pushing ups. May top mid ah. Pushing ups. Grenade. Care under din. Pushing Baka ups. pumunta under. Right on. Pushing ups. Pushing ups. Nice. Pushing Throwing ups. flashbang. Pushing ups. Top mid low. Pushing ups. Good stuff. Pushing Ching ups. ups. Sige. Palas! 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 Last na. Palas. Palas. Yes, yes, yes. Pa? Pababayin ko na lang to. Pushing ups. Pa? Ching ups. Pushing ups. Uy! Nice! Si Bob! Yee! Dude, Nice. Michael Jackson ng Pinas. We took the piss out of them. We shouldn't peso them. Ganda. Grabe oh, 10 kills each. Kaboses. Hindi pala si Lola, malay pala. Tanda na kasi yan eh. Grenade out. Grabe. Flashbang. Throwing fire. Uy, dami. Throwing fire. Laying down smoke. Incendiary. Uy! Throwing Dami guys, B grenade. ah. Dami B. Dami B, okay. Nice one. Now we're really laying Nice one! Madami pala kayo eh. Lobos kayo lahat. Throwing flashbang. Ay, pakon. Wala na, Condolence. lobos na ako Oh. nung ano. Baka mag-under pala. Or catwalk. Dito na ako. Very low ako pero sige, isataya ko ang aking buhay para sa Pilipinas. Low mid! Daya, binito ko ni Blue. Really laying into them. You're a champion. The champion! Can drop. Me too. Ano gusto mo? Me too, ma'am. Thank you. A1S na, A1S. Shields, big fella. Eh, Uy, manes. buisit. Oh, galing. Upgrade. Gagi. Para ma-pressure ka. Throwing fire. Gagi, Brad. Throwing fire. Throwing fire. Smoke. Laying down smoke. Deploying flashbang. Incendiary. Kami. Deploying flashbang.
Ano yan? Flashing mid. Ikaw na bala mid, JB. Time na yan. Ay ka na. Laki nga yan. Daliri lang hindi. There you go. Palas isa. Ay! Oh! Buisit! Yan. Yan yun. Ay, Kala ko kalaban! Throwing flashbang. parang under. Di ba? Tingnan natin. Flashbang. Mga tong... Tutulog eh! Baka lang. Inaharangan ko. Uy! Diyan mo nabibiktim mo, Brad. Hindi ko kaya saktan, boy. Mahina! Spring kita, boy. Nagulat ako eh. Lahat naman kayo may kit, di ba? Kit-kit pa Kit kit talaga. baro kit. Now you're right Ay, on. You're right on. You're right on, you're right on. Ganda, katunog. This is Tama. shoot everything that moves. Incendiary out. Throwing fire. Throwing What's up, Ben? fire. Pawatch na lang under ha. Meron dito. Okay. Fire ko! Under nga! Mid! Hindi ko covered na yung short possible. Dito, ups. Yeah. Sunset race. Patay. Dalawang A. Patay ang dalawang A. May isa sa A. Ilang bomba? Dalawa yung naglalakad kanina eh. Makaban, di ba? Nice. Bomb yun. Ay! Market! Balisit na Market. pindot ko na yung ano ko. Nice one! Sino ba yung larong yan? Nice one! Kagulat. Mortis. Salamat, Brad. Nagusto mo, Brad. Ikaw. Eh? Right on. Hey, pok. Come on, chop. Incendiary out. Late ako, Davey ah. Throwing Ah? fire. Late ako. Okay. Meron? Wala pa. Throwing smoke. Throwing flashbang. Smoke. Kung ba yung pa... Ay, this one. Tao dyan. Iniwan ko ah. Okay. Nag-flash ng A. Flashing mid JB. Wala. Hey, out Tetris. Ay, papush yung angle! Diyan bomba, di ba? Dito, bakali. B. Oh, it's a piece of cake, so it is. Throwing fire. Tapang ako eh. Gagi ito! There you go. Ayun na nga. Uy! Bakali. Awit sa'yo, Brad. Karma yata yun, Brad.
Hindi. 90 in 1 eh. Drop. Drop. Saan ka ba? Ako, kan drop. I4 ka, diba? Yun, sobra. JB, Ako na yun. Go, go, go. salamat, Doc. Bibi ako, ban. This for ban. Mm. Hello, pinasal ka Kuya Josh, oh. Bakit? Deploying flashbang. Wala lang, hindi ko lang alam. Render. Grenade out. Top mid. Okay. Incendiary. Grenade out. Throwing smoke. Putang ina mo, mali. Grenade. Wow. We took the piss out of them. Deploying flashbang. Top mid pa din. Ano ba? Okay. Tangan na, very low Ah, ako. punta nga ako dyan. Pala tayo barrels mo. Hindi na. Patay mo na lang. Ako bahala. Grabe yung Tayo iwas. nata eh. Throwing fire. Yan, flash ako ah. Wala nang dito eh. Yung huling yan. You're a champion. Sablay ka, Brad. Ayun na. Last guy, Palace. Palace, last guy. Grenade. Kapag plant pa yun, ayun lang, kailangan ko points. Ah. Kailangan ko points. Kailangan ko points, Brad. Can drop ako. JB. Ka ba namatay? Dami ko Siyempre. pera eh. Hindi ako din marami eh. ka pala. Akin na. Hmm. Yan. There's no stopping us. Tama, triple-double na ako oh. Move it. Move it. Dali. Awit sa'yo, Wembanyawa. Fire. Throwing a grenade. Tarik ko! Nag-smoke ng... Incendiary. Flashing Charing mid. lang pala. Throwing flashbang. May sa boxes na. Boxes. Nading boxes. Oh, dami! Help! Throwing smoke. Middle. 3 middle. Flash ako mid 2 beses. Very low! Throwing flashbang. Sa akin na. Amen ka. Grenade out. Uy! Buwaba ng shadow. Default na. Default na. Deploying flashbang. Connector! Triple isa. Uy! City. Behind you, bro. Beside you, bro. I'm beside you. I'm beside you. Dami silang op. Kaya iwan isa ko pag ganyan. Parang mas maganda A4 ngayon. Ngayon ko lang na pagtanto. Let's go. Now we're getting stuck right into the incendiary out. Laying down smoke. Now we're really laying into them. Labim. Labim. Smoke. Deploying flashbang. Uy! Flashbang. Pushing short! Help! Fire. Throwing smoke. Short. Putang ina mo! Tatlo! Oh, bakit? Uy, skill!
Assist doon si Pinaloko yun JB. eh. Tulungan po yun. Isang mid Bobo! pa JB. Last B, last B. Lesbi. Sino lesbi? Oh, sayang. Ano, di si Silip yung paplant niya yun. Ito naman. Bomb has been planted. Di si Silip yung Brad. M4. Nice one. Yun, ups. Nice one. Nice Lola. Nice bro, nice bro. Daming Lola. Wait sa'yo, Lola. Counter-terrorist win. There's No stopping us. There's no stopping us. Grabe yung urban didipat ko, buhay pa rin, no? Kaya nga, tagal na yan eh. Move. Incendiary. Nakailang X ka na, yan Throwing pa a rin. grenade. Uy. Di ako nag-mid ah. Care mid? Grenade out. Throwing flash. Dawa. Incendiary out. Meron pa. Flashbang. Pinatay ko na, alam ko May lalabas top ka mid dyan. pa, may top mid pa. Uy! Saan ako? May top mid JB. Okay. Throwing fire. Throwing flashbang. Nice. Maybe. Ah, may nag-smoke ko nga eh, may nag-smoke eh. Natakbo pa. Kinuha sa apps. Okay. Baka Sa umatas apps pa. pa, hindi ba? Nag-fire ng under. Possible, bumalik. Uy, ikaw pala yan? Buisit ka talaga kahit kailan. Nag-flash ng pamid. Deploying flashbang. Flashing? Eh, Deploying flashbang. Amen. Pinatay mo tropa ko! hey. Ayos na. Alright, alright. Pinagsiganti lang kita. Abang yabang. GG! Ay. Mga buddy. AJ boys. Uy, Nova 1 ako, blood. Putang ina. Dali. Napakadaya. Oh, silver 4 na Number lang one, ako. Brad. Makakakampi kay Kuya Josh. Ha?